En el video de hoy les mostraré cómo cambiar el idioma de inglés a español en After Effects para computadoras Mac. Comenzaremos con la versión de inglés de After Effects. Como pueden ver, todos los menús están en inglés. Continuaré y cerraré After Effects. No lo salvaré. Una vez que After Effects esté cerrado, dirígete al menú Ir y selecciona Computadora. Aquí ve y selecciona el disco duro de tu computadora. El mío se llama Macintosh HD. Selecciona su carpeta Biblioteca. Vaya a Soporte de aplicaciones. Luego Adobe. Seleccione After Effects. Y aquí verá la versión diferente de After Effects que tiene en su máquina. Voy a cambiar mi versión 2020. Así que seleccionaré la carpeta 17.0. Ahora selecciona la carpeta AMT y dentro verá el archivo application.xml. Este es el archivo que vamos a editar. Por seguridad lo voy a duplicar, solo en caso que lo arruine. Haré clic con el botón derecho del mouse y copiaré el archivo y luego lo pegaré en mi escritorio. Lo nombraré Aplicación Original. Haré clic con el botón derecho del mouse nuevamente y pegaré otra copia. Este será el archivo que editaré. Haré clic con el botón derecho del mouse e iré a Abrir con, seleccionaré Text Edit. Aparecerá esta ventana. Aquí me desplazaré hacia abajo hasta encontrar la línea que dice Install Languages. Cambiaré esto a ES en minúsculas, guión bajo y ES en mayúsculas para español. Una vez hecho esto, guardaré el archivo. Iré a Archivo y luego Guardaré. Luego cerraré la aplicación. Ahora puede arrastrar nuestro archivo editado y reemplazarlo dentro de donde vive el archivo original. Obtendrá esta ventana que dice si desea reemplazar archivo. Seleccione Reemplazar. Perfecto. Ahora continúa y abre tu versión de After Effects. Genial. Ya puedes ver que tu versión de After Effects está en español. Puedes ver todos los controles en español y todos los menús también están en español. Si deseas cambiarlo a otro idioma, dejaré un enlace en la descripción de este video que le mostrará qué texto a escribir para el idioma que desea. Muy bien, hasta el próximo.